أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan pertolongan, taufik serta rahmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua, khususnya pada malam hari ini kita dapat hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar setiap amalan yang kita kerjakan, terutamanya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, malam hari ini masih lagi kita meneruskan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana wasiat ini menyeru kepada kita semua untuk menunaikan salat, khususnya salat-salat sunnah, dan khususnya juga salat-salat rawatib yang sama ada sebelum salat fardu ataupun ba'diyah selepas yang sudah kita jelaskan sebelumnya. Jadi wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunaikanlah salat-salat sunnah ini, sama ada rawatib ataupun bukan sunnah rawatib, di rumah anda, kata Rasulullah. Dan tujuan utamanya adalah supaya rumah yang kita huni tadi tidaklah seperti kubur, dan supaya rumah yang dihuni tadi terhindar daripada gangguan syaitan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, sudah kita jelaskan beberapa sunnah-sunnah sebelumnya. Di antaranya sunnah al-fajar sebelum salat subuh 2 rakaat, kemudian sunnah az-zuhur sama ada 2 rakaat ataupun 4 rakaat qabliyah, dan juga ba'diyah az-zuhur 2 ataupun 4 rakaat. Jadi saya sudah jelaskan kepada kita semua bahawa dalam sunnah-sunnah rawatib ini ada yang muakkad, ada juga yang bukan muakkad. Dan sudah kita jelaskan apa yang dimaksud dengan sunnah muakkad dan apa pula yang dimaksud dengan yang bukan muakkad. Jadi terutamanya kelebihan daripada sunnah qabliyah dan ba'diyah ni tadi, kalau untuk subuh, bahawa Rasulullah mengatakan raka'ata al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Siapa yang diberi taufik oleh Allah dapat melakukan 2 rakaat sebelum subuh, dia adalah manusia yang paling kaya di atas muka bumi ini. Wallahi saya katakan ini kata Rasulullah, bukan kata saya. Sebab Rasulullah mengatakan 2 rakaat sunnah fajar qabliyah sebelum fajar, kelebihannya lebih baik daripada dunia dan isinya sekali, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kemudian
2 ataupun 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat selepas zuhur. Maka yang paling afdal 2 rakaat qabliyah, 2 rakaat ba'diyah. So 4 sebelum zuhur, 4 selepas zuhur. Di antaranya ada yang muakkad 4 tadi, dan juga ada yang tidak muakkad. Dan kelebihannya tentunya ini yang diimpikan, ini yang diharapkan, dan ini yang dinanti-nantikan oleh setiap hamba Allah. Apa tuan-tuan yang dirahmati Allah? Bahawa jangan sampai pada hari kiamat kelak ia disentuh dan dibakar oleh api neraka Allah, wal'iyadzubillah min dzalik. Jadi kata Rasulullah, man hafadha ala 4 qabla adh-dhuhri wa 4 ba'daha hurrima 'ala an-nar. Siapa yang menjaga dan memelihara 4 rakaat sebelum salat zuhur dan 4 rakaat selepas zuhur, maka haram bagi neraka menyentuh tubuh badan hamba ni tadi. Kemudian yang ketiga, sunnah qabliyah asar juga sudah kita jelaskan, bahawa sunnah qabliyah asar ini khususnya 4 rakaat sebelum asar, dan hukumnya adalah ghairu muakkad. Tetapi sudah kita jelaskan juga kelebihan 4 rakaat yang dapat kita tunaikan sebelum asar. Dan ini tuan-tuan, ya puan-puan dirahmati Allah, termasuk kategori sunnah mahjurah. Sunnah yang dilakukan oleh Nabi tapi banyak tidak dilakukan oleh umatnya, ditinggalkan, seolah-olah dia macam tak penting sunnah itu. Subhanallah. Padahal 4 rakaat sebelum asar anda lakukan 2 rakaat, 4 rakaat. Ini kata Rasulullah SAW kelebihannya. Rahimallahu, Allah memberikan rahmat. Rahmat sudah saya jelaskan kepada kita, salah satunya adalah taufik. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tahu sedikit ya value ataupun pentingnya taufik, nilai taufik yang tidak dimiliki oleh semua orang. Ini hanya diberi kepada orang-orang yang Allah suka dan Allah pilih sahaja. Contoh, hari ini dari selepas sunnah ataupun waktu fajar subuh tadi sampailah ke malam hari ini, tanya diri saya dan kita semua, sudah berapa banyak zikir dan tasbih kita tuan-tuan? Wallahi saya katakan, satu daripada ibadah yang paling mudah. Kalau solat mungkin ada alasan, susah nak wuduknya dan lain sebagainya. Puasa juga mungkin agak berat. Sedekah berat sedikit sebab benda yang kita sayang. Tapi zikir, tak kira anda miskin ataupun susah, sehat ataupun sakit. Karena zikir bukan hanya melibatkan lidah dan zahir, tapi juga hati, perasaan. Tapi soalan saya, berapa umat Rasulullah SAW hari ini ya tuan-tuan, hari Sabtu ni, yang dapat berzikir dan bertasbih kepada Allah? Oh, saya terlepas pandang, saya tak ingat, saya terlupa. Itulah maksud ditutup pintu taufik tuan-tuan rahmati Allah. Saya bukan bicara masalah dosa dan pahala di sini, tapi biar kita tahu kenapa pentingnya taufik Allah. Kalau Allah tak beri taufik kepada hambanya, jangankan nak salat di masjid, saya katakan, nak sebut subhanallah dalam sehari pun payah tuan-tuan. Saya mohon maaf. Kenapa? Ada yang boleh, kenapa ada yang tidak? Taufik Allah. Salah satu perkara yang perlu dilakukan oleh hamba ini untuk menjemput taufik Allah ni, lakukan 4 rakaat sunnah sebelum asar. Karena apabila kita lakukan perkara itu, maka secara tidak langsung kita memohon dan meminta kepada Allah rahmatnya. Karena Rasulullah yang mengatakan, rahimallahu imra'an shalla qabla al-'asri arba'an. Allah akan senantiasa memberi rahmat kepada hamba-hambanya, khususnya kepada seseorang yang senantiasa melakukan 4 rakaat sebelum asar. Ini di dunia taufiknya tuan-tuan. Di hari akhirat sudah saya jelaskan, rahmat Allah lah yang menjadi penentu manusia ini selamat atau tidak masuk ke syurga Allah. Bukan banyak ataupun bukan hebatnya ibadah kita tuan-tuan rahmati Allah,
Tapi masuknya manusia ini ke syurga Allah, selamat daripada neraka Allah, itu karena rahmat Allah. Juga bukan saya yang cakap, ini Rasulullah yang bagi tahu. Wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amali. Tidak ada satu pun, kata Rasulullah, di antara hamba-hamba Allah ini yang selamat masuk ke syurga Allah disebabkan amal ibadahnya. Wala anta ya Rasulullah, ya termasuk aku juga, kata Rasulullah, bahwa aku maksum, aku dipelihara oleh Allah dan masuk ke syurga Allah karena rahmat dan kurnia daripada Allah. Mafhumnya tuan-tuan, bukan bermakna di dunia ini kita tidak perlu dan meninggalkan amalan soleh, tapi setiap amalan soleh yang dapat dilakukan oleh hamba Allah itu sudah pasti bermula daripada pertolongan dan taufik Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian juga sudah kita jelaskan sunnah al-maghrib. Jadi sunnah maghrib juga maknanya ada sunnah sebelum maghrib, qabliyah, dan juga ada sunnah selepas maghrib. Khususnya dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, dua sunnah qabliyah dan ba'diyah ini yang muakkad adalah ba'da al-maghrib, yaitu ba'diyah. Adapun sunnah qabliyah ini merupakan sunnah ghairu muakkad. Dan yang kelima tuan-tuan, sunnatul al-isya. Sebelum kita teruskan kepada sunnatul isya, yaitu sunnah rawatib qabliyah sebelum isya, maka sebelum masuk waktu isya penting bagi kita tadi untuk mengambil sedikit peluang, ya, mengambil kesempatan, khususnya bagi yang ada kesempatan menunaikan solat sunnatul al-awwabin. Jadi sunnatul awwabin khususnya selepas maghrib dan sebelum masuk waktu isya. Ini dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, ya, saya bicara, bukan mazhab yang lain. Karena mungkin mazhab yang lain tidak setuju dalam hal ini, tapi Imam Syafi'i, mazhab dalam Imam Syafi'i ada namanya sunnah awwabin. Sunnah awwabin adalah salat sunnah yang dikerjakan waktunya di antara maghrib ni tadi dan sebelum isya. Sekurang-kurangnya 2 rakaat. Dan paling banyaknya 46 rakaat. Boleh anda lakukan 4 rakaat, boleh anda lakukan 6 rakaat, boleh juga anda lakukan 20 rakaat. Dan ini dikatakan sunnatul awwabin. Yang dimaksud dengan al-awwabin adalah hamba-hamba Allah yang senantiasa kembali dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak disebut sebagai hamba yang senantiasa taat, yang senantiasa kembali, yang senantiasa dekat kepada Allah, maka jaga dan lakukanlah salat sunnah awwabin. So sunnah awwabin dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, yang pertama tadi waktunya di antara selepas maghrib dan sebelum isya, juga termasuk sunnatul awwabin berdasarkan hadis yang sahih, yaitu salat sunnah ad-duha. Jadi salat sunnah ad-duha ini merupakan salat sunnah awwabin yang Rasulullah mengatakan la yuhafiz ala ad-duha illa awwab. Tidaklah hamba-hamba Allah ini yang dapat menjaga dan memelihara salat sunnat duha, melainkan hamba Allah itu adalah hamba yang awwab, hamba yang ikhlas, yang senantiasa mendekatkan diri dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kelima tuan-tuan, sunnatul isya. So sunnah isya ini juga merupakan sunnah yang dituntut, ya tuan-tuan dirahmati Allah, untuk kita kerjakan di rumah. Jadi apa yang nak saya sampaikan sebelum ini dan juga pada malam hari ini, jangan kita berfikir bahawa salat sunnah qabliyah dan ba'diyah itu afdalnya di masjid. Ini pernah saya sampaikan. Terbalik tuan-tuan, salat fardu dituntut kita tunaikan berjamaah di masjid, tapi salat sunnah ini afdalnya ditunaikan di rumah. Kalau tak dapat semuanya, jangan tinggalkan semua. Kalau contohnya pada malam hari ini ada majlis ilmu, so tak sempat kita nak solat sunnah qabliyah isya, sunnah qabliyah maghrib, maka sunnah fajar subuh besok kalau Allah panjangkan umur, jangan lepaskan peluang. Tunaikan solat sunnah itu, karena ini yang dilakukan oleh Rasulullah. Begitu juga solat sunnah qabliyah asar. Sebelum anda pergi ke masjid menunaikan solat asar, ketika anda tahu masuk sudah waktu asar azan,
Anda tunaikan salat qabliyah, siap-siap di rumah. Dan termasuklah juga salat qabliyah zuhur dan juga qabliyah salat-salat fardu yang lainnya. Jadi sunnah Isya ini juga tuan-tuan dan dirahmati Allah, ada juga qabliyahnya, ada ba'diyahnya. Jadi disebut sebagai nawafil ataupun rawatib wa tawabi'. Jadi salat sunnah Isya qabliyah ini adalah sunnah yang tidak muakkad. Tetapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma baina kulli adzanaini salatin atau salatun. Setiap azan dan sebelum iqamah maka terdapat salat 2 rakaat sekurang-kurangnya. Nabi ulang sebanyak 3 kali, liman sya'a, bagi yang nak. Maknanya setiap salat 5 waktu, karena memang salat 5 waktu ini sahaja yang ada dan disyariatkan azannya tuan-tuan dirahmati Allah. Adapun salat berjamaah yang lain tidak, seperti salat hari raya, Id al-Fitri, Id al-Adha, maka tidak disunnahkan dan juga tidak dituntut untuk kita azan. Cuma dalam mazhab Imam Syafi'i sunnahnya as-salatu jami'ah rahimakumullah atau as-salatu jami'ah sahaja, tidak ada azannya. Jadi setiap azan untuk salat 5 waktu, selepas azan dan sebelum iqamah ada salat yang perlu kamu tunaikan, kata Rasulullah. Itu salat sunnah qabliyah itu. Tetapi kata Rasulullah, siapa yang nak, siapa yang nak, maknanya di sini selain salat sunnah qabliyah yang muakkad. Jadi liman sya'a ini tidak berlaku ya, bagi sesiapa yang nak tidak berlaku salat sunnah qabliyah subuh, karena ini muakkad. Nabi tuntut betul-betul kita buat. Karena Nabi sendiri pun tidak tinggalkan, kecuali dalam keadaan yang sangat-sangat terdesak sekali, baru Nabi tak kerjakan. Bermakna salat sunnah qabliyah sebelum fajar, sama ada Nabi dalam keadaan musafir ataupun mukim, Nabi tetap tunaikan salat sunnah itu. Betapa penting dan hebatnya kelebihan sunnah qabliyah fajar tersebut. Jadi liman sya'a di sini khususnya sebelum maghrib dan juga sebelum isya, bagi sesiapa yang nak. Karena ada juga di antara mazhab yang tidak setuju, bahkan melarang sunnah qabliyah sebelum maghrib. Okey, tak ada masalah, itu mazhab. Tetapi bukan satu sahaja mazhab tuan-tuan, khususnya mazhab ahli sunnah wal jamaah yang mu'tabar ada 4. Maka kalau kita memakai mana-mana mazhab pun berdasarkan dalil dan juga berdasarkan hujjah, so tidak masalah. Ya, kita lakukan. Kalaupun ada mazhab mengatakan tak ada salat sunnah qabliyah sebelum maghrib, ya, mazhab anda. Tapi mazhab saya tidak. Kita tidak bertelaga, kita tidak bertengkar, kita tidak bergaduh dalam hal itu. Cuma kita jaga yang pertama ucapan kita kepada sesama saudara kita. Tak setuju itu mungkin biasa tuan-tuan, tapi yang tak dibolehkan itu adalah bergaduh tu, bertelaga ataupun bertikai. Dan Rasulullah pernah mengatakan, ana za'imun bi baitin fi rabadil jannah liman taraka al-mira wa in kana muhiqqan. Batu pelik juga tuan-tuan dirahmati Allah. Mungkin pada hari ini atau sebelum ini ramai yang bertikai, bertelaga, berbeda pendapat, sampai mohon maaf yang mungkin memaki hamun, marah, memfitnah, menjatuhkan nama baik satu dengan yang lain. Jadi di mana letak hadis yang disebut oleh Rasulullah ini? Ini hadis yang sahih, riwayat Imam Bukhari. Kata Rasulullah, ana za'imun bi baitin fi rabadil jannah. Saya nanti akan jamin bersama dengan ahli syurga berada di bawah tempat ataupun darjat syurga yang paling bawah sekali, kata Rasulullah. Maknanya ada nanti golongan penghuni syurga yang tinggal di tingkat bawah sekali, ada yang pertengahan, ada yang tingkat paling tinggi sekali syurga tuan-tuan. Tingkat yang paling bawah sekali ini bagi siapa? Kata Rasulullah, liman tarakal mira, bagi orang yang meninggalkan perbalahan, pertikaian kepada sesama sendiri.
meskipun yang dipertikaikan tadi itu benda yang betul, tapi dia bergalah, dia tinggalkan. Ini orang yang layak nanti berada di syurga, kata Rasulullah, yang tingkat paling bawah sekali. Adapun yang di tengah, liman taraka al-kadzib wa in kana mazihan, orang yang meninggalkan tipu, dusta, meskipun bergurau. Sebab itu diharamkan tuan-tuan berkata tipu, ya, bicara dusta meskipun itu bergurau. Jadi tidaklah kita katakan relevan di dalam Islam hanya karena nak mengajak audiens ataupun orang yang mendengar tertawa sehingga kita mengarang dan juga mengucapkan perkataan-perkataan yang sifatnya dusta. Ini sesuatu dilarang. Satu perkataan dusta yang dilakukan oleh manusia, tuan-tuan tahu, 2 mil, 2 batu jauhnya malaikat kepada hamba tersebut sebab busuknya bau hamba itu. Ini salah satu keburukan orang yang menipu dan berdusta. Dan dulu pernah kita ulas dalam wasiat al-sidqu. Dan insyaAllah nanti juga ada wasiat yang berikutnya berkenaan dengan kejujuran dan juga kebenaran. Jadi, tingkat yang paling atas sekali bagi siapa tuan-tuan? Bagi orang yang hasunah khuluquh, bagi mereka yang baik akhlaknya. Jadi bagi mereka yang baik akhlaknya, ini tidak bermakna orang yang paling banyak ibadahnya bagus akhlaknya tuan-tuan, belum tentu. Bukan maksudnya kita merendahkan ya bagi orang yang banyak ibadah, tetapi yang paling menentukan di sini ibadah dia adakah dapat menjadikan akhlak dia lebih mulia atau tidak. Karena kadang-kadang manusia diuji tuan-tuan, rajin beribadah tapi akhlaknya kurang. Bahkan akhlaknya buruk tuan-tuan dirahmati Allah. Dan ini tentunya boleh menyebabkan manusia itu binasa dan tidak selamat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, sunnah Isya tadi yang pertama qabliyah, 2 rakaat sebelum Isya. Kemudian ba'diyah selepas Isya 2 rakaat. Dan ini adalah sunnah muakkad. Maknanya buat sunnah ba'diyah ni tadi sama ada 2 rakaat, tapi kalau anda nak tambah lagi silahkan 4 rakaat ataupun 6 rakaat. Sebab apa tuan-tuan dirahmati Allah? Salat sunnah ba'diyah ni tadi yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli qabla adh-dhuhri raka'ataini. Beliau Rasulullah menunaikan salat qabliyah zuhur 2 rakaat, selepas zuhur 2 rakaat, selepas maghrib 2 rakaat fi baitih, di rumahnya. Wa ba'da salatil isya raka'ataini, juga Nabi menunaikan salat 2 rakaat selepas isya. 2 rakaat tadi di mana? Di rumahnya. Dan begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunaikan salat isya ni tadi terkadang 4 rakaat. Kata Aisyah radhiyallahu anha, "Ma shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-isya'i qat wa dakhala alayya illa shalla 4 rakaat atau 6 rakaat." Bahwa Nabi sekali-kali tidaklah meninggalkan salat sunnah ba'da al-isya' tu. Maknanya kalau Nabi masuk ke rumah selepas menunaikan salat berjamaah Isya, maka kata Aisyah, Nabi akan menunaikan salat sama ada 4 rakaat ataupun juga 6 rakaat. Jadi 2 rakaat anda boleh niatkan sebagai sunnah ba'diyah, dan 2 rakaat yang lainnya mungkin anda niatkan sunnah qiyamul lail. Karena sudah masuk waktu kita menunaikan salat qiyamul lail dah pada waktu selepas Isya tersebut. Tetapi tuan-tuan yang dirahmati Allah, khususnya salat sunnah yang kita tunaikan selepas Isya, ini berdasarkan al-athar. Al-athar maksudnya al-hadis al-mauquf. Hadis al-mauquf maknanya adalah ucapan, perbuatan yang disandarkan kepada para sahabat ridwanullahi anhum jami'an. Walaupun kita katakan hujjiyatu qaulis sahabah, adakah ucapan dan perbuatan sahabat ini sebagai hujjah dan dalil yang mesti kita lakukan? Maka ulama membezakan. Kalau dalam bab akidah, maka itu adalah hujjah. Karena tidak mungkin para sahabat mengucapkan sesuatu perkara berkaitan dengan akidah berdasarkan ijtihad.
Karena tauhid dan akidah, rukun iman, ini mesti daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala, dari Al-Qur'an ataupun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh dalam bab tauhid, kata sahabat Abdullah ibn Mas'ud, ma baina as-sama'aini masafat 500 masirah. Di antara jarak ya tuan-tuan, di antara satu langit dengan langit yang berikutnya, ini sejauh perjalanan 500 tahun. Sejauh perjalanan 500 tahun. Begitulah langit pertama, langit kedua yang Nabi Mi'raj itu tuan-tuan dirahmati Allah. Dan kalau anda rujuk di dalam tafsir Al-Quran Al-Karim, khususnya tafsir Al-Baghawi dan juga tafsir As-Sa'di, salah satu sebab turunnya ayat yang mana Allah mengatakan wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Wahai Muhammad, apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, kata Allah, bagi tahu kepada mereka, aku dekat. Jadi ayat ini diturunkan, salah satu sebab turun ayat ini, itu namanya sabab nuzulil ayah atau asbab an-nuzul. Orang Yahudi di Madinah pernah bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, bukankah jarak di antara satu langit dengan langit yang berikutnya perjalanan 500 tahun lamanya? Bagaimana mungkin Tuhan Allah itu boleh mendengar doa seorang hamba yang jarak langit saja sejauh itu? Maka turunlah firman Allah, idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Apabila hambaku bertanya kepadaku tentang aku, bagi tahu kepada mereka aku dekat. Tetapi dekat tuan-tuan, sebab itu wajib, ya, wajib bukan sunnah, wajib paham ayat Al-Quran. Bukan sekedar paham tahu makna terjemahan sahaja. Saya mohon maaf ya tuan-tuan dirahmati Allah, kalau kita tanya kepada seluruh umat Islam pada hari ini, ketika mereka baca ayat ini 100 ayat 187, 186 dan 187 surah Al-Baqarah. Kalau kita tanya kepada mereka apa yang dimaksud dekat, mungkin umumnya yang tidak ada ilmu, orang awam, mereka berfikir dekat seperti saya dekat dengan anda nih. Ini musnah, binasa, rusak akidahnya tuan-tuan. Ini anda dan saya telah samakan Allah dengan makhluk. Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak akan mungkin menyerupai makhluk. Dekat bukan masa dan jarak ya tuan-tuan, bukan tempat. Allah mukhalafatul lil hawadits, sama sekali berbeza dengan makhluk yang baharu tuan-tuan dirahmati Allah. Dekat Allah di sini menurut ulama tafsir adalah semua yang dilakukan oleh hamba ini, termasuk juga doa, ada di dalam ilmu dan pengetahuan Allah. Tu maksud dekat tu. Ini penting dan wajib merujuk kepada Al-Quran dengan memahami Al-Quran dengan benar ya tuan-tuan. Tak cukup, secara terus terang tak cukup anda cuma balik ke rumah baca Al-Quran dengan terjemahan saja. Kenapa saya katakan tak cukup tuan-tuan? Karena ada di antara nas ataupun ayat-ayat Al-Quran itu yang perlu difahami secara tersirat. Contohnya, wa kallamallahu Musa takliman. Allah berbicara kepada Musa dengan pembicaraan. Apa maksud di sini tuan-tuan? Kalau kita awam dan tidak ada ilmu, tentu kita berpikir, oh pembicaraan di sini dengan huruf, dengan suara, ada arah. Jadi anda nak mengatakan Allah di mana? Begitu juga ketika kita membaca firman Allah yang Allah itu fis sama, di langit. Di langit di sini hati-hati. Apakah kita memaknakan Allah itu berada di lingkup langit-langit yang meliputi Allah? Na'udzubillah min zalik, rusak akidah. Allah tidak diliputi dengan siapapun dan apapun, tetapi segala sesuatu di bawah liputan dan ilmu Allah. Jadi ini pentingnya menuntut ilmu, terutamanya belajar Al-Quran, tafsir Al-Quran dan juga hadis-hadis yang kita belajar nih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, kata
para sahabat, di antaranya adalah Aisyah radhiyallahu anha. Dia mengatakan, ini saya nakalkan daripada kitab Al-Musannif, juzuk ataupun jilid yang kedua, muka surat 127, yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Syaibah. Arba'u raka'at ba'dal Isya, 4 rakaat selepas Isya, ya'dilna bimithlihinna min Lailatul Qadar. Ini sama seperti anda menunaikan 4 rakaat pada malam Lailatul Qadar. Saya katakan ini athar ya, bukan hadis. Ini adalah ucapan para sahabat ridwanullahi anhum jami'an. Begitu juga Abdullah ibnu Umar, anak Umar ibn Khattab, mengatakan benda yang sama. Man shalla 4 rakaat ba'dal Isya, sesiapa yang menunaikan 4 rakaat selepas Isya, qabla an yakhruj minal masjid, sebelum dia keluar daripada masjid, fa innahunna ya'dilna 4 rakaat min Lailatul Qadar, maka perbuatan tersebut samalah dia mengerjakan 4 rakaat ini tadi seperti mengerjakannya di malam Lailatul Qadar. Jadi tuan-tuan, 4 rakaat kalau afdalnya asingkan dengan ba'diyah tadi. Ba'diyah 2 rakaat asing, 4 rakaat ni asing. So 4 rakaat selepas ba'diyah Isya ni afdalnya apa? Buat 2 rakaat. Kalau anda nak buat 4 rakaat sekali 1 salam pun tidak masalah. Karena Abdullah ibnu Mas'ud mengatakan pun, man shalla 4 ba'dal Isya la yufsal bainahunna bitaslim adalna bimithlihinna min Lailatul Qadar. Sesiapa yang menunaikan 4 rakaat selepas Isya dan 4 rakaat itu ditunaikan 1 salam maksudnya, maka ia sama seperti menunaikan amalan tersebut pada malam Lailatul Qadar. Dan pernah saya katakan kepada kita semua, saya lebih merajihkan, lebih berpegang kepada pendapat yang 2 rakaat. Dan ini berdasarkan hadis yang disebut oleh Rasulullah, salatul lail wan nahar mathna mathna. Jadi salat sunnah pada waktu malam ataupun siang ini afdalnya, kata Rasulullah, dilakukan 2 rakaat. Kemudian tuan-tuan, yang keenam, sunnah al-jum'ah. Kita tahu bahwa untuk menggantikan salat zuhur adalah salat fardu Jumat. Jadi soalannya, adakah salat Jumat ini pun memiliki qabliyah dan ba'diyah rawatib seperti zuhur? Ini saya katakan terus terang, ulama tidak sependapat. Bahkan ada di antara ulama, di antaranya Imam Malik, mazhab Maliki, dan juga mazhab Al-Ahmad ataupun mazhab Al-Hambali. Mereka menegaskan sebahagian besar mazhab ini melarang, maknanya tidak ada salat sunnah qabliyah sebelum Jumat. Tetapi sekali lagi saya katakan kepada kita semua, ini juga berpegang kepada mazhab. Adapun mazhab yang saya pegang, khususnya juga yang anda pegang dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i, dan ini saya nakalkan daripada kitab Al-Majmu' lil Imam An-Nawawi dan juga kitab Mughni Al-Muhtaj lil Khatib Asy-Syirbaini, bahwa ulama Asy-Syafi'iyah ini mengatakan ada sunnah qabliyah sebelum Jumat dan juga sunnah ba'diyah selepas Jumat. Jadi jangan heran kalau sekiranya anda pergi ke satu tempat yang mungkin tidak berpegang kepada mazhab Asy-Syafi'i, atau dia lebih merojihkan pendapat yang mengatakan tidak ada salat sunnah qabliyah sebelum Jumat. Maknanya kalau dia marah, kalau dia berkata, mana ada nih kamu melakukan sesuatu perkara yang tak betul dan lain sebagainya, maka anda boleh sampaikan, iya, dalam satu mazhab, tapi bukan seluruh mazhab. Dan ini juga berdasarkan dalil, berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Ali bin Abi Thalib, ini riwayat Imam At-Tabrani dalam kitab Al-Awsat, mengatakan kana An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam menunaikan salat sebelum Jumat 4 rakaat dan selepas Jumat 4 rakaat. Ini berdasarkan apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekurang-kurangnya 2 rakaat, dan yang paling afdalnya
4 rakaat kiasan, kita mengambil hukum sama seperti solat zuhur tadi. Masih ingat? Kelebihan 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat selepas zuhur, Allah haramkan bagi hamba tu disentuh oleh api neraka Allah. Jadi an-nawafil, semua salat-salat sunnah yang kita sebutkan tadi, terutamanya salat sunnah rawatib qabliyah ataupun juga ba'diyah, ini afdalnya dilakukan di rumah menurut pandangan majoriti ulama. Bahkan salah seorang sahabat mengatakan kelebihan salat sunnah yang dilakukan di rumah ini sama seperti kelebihan salat fardu yang dikerjakan di masjid. Salat sunnah yang kita lakukan di rumah, kelebihannya sama seperti kita menunaikan salat fardu di masjid. Ini menurut ucapan dan pandangan sebahagian sahabat ridwanullahi anhum jami'an. Dan ada satu kisah, ini riwayat Abu Al-Jald, bahwa Nabi Isa alaihi salam pernah bertanya kepada iblis. Wahai iblis, kata Nabi Isa, as'aluka bil hayyil qayyum alladhi ja'ala 'alaika al-la'nah walladhi yasullu jismuka wa yaqta' dhahraka. Wahai iblis, boleh tak kamu beritahu kepada aku, kata Nabi Isa alaihi salam, apa yang menyebabkan tubuh badanmu hancur, bahkan tulang belakangmu terpisah dan terputus daripada badanmu? Maka kata iblis mengatakan kepada Nabi Isa alaihi salam, wahai Isa, laula annaka sa'altani bil hayy al qayyum ma akhbartuka. Kalaulah engkau tidak bertanya kepadaku tentang al hayy al qayyum, maksudnya sini kalaulah kamu tidak bertanya tentang sebab kenapa aku dihalau dan dilempar oleh Allah daripada syurga, maka tentu aku takkan bagi tahu kamu ni. Anda tahu yang Allah sebut dalam surat Al-A'raf bermula ayat 12, penyebab utama iblis dicampakkan dan dihalau daripada rahmat dan syurga Allah, sombong dan juga dengki. Saya ulang, sombong, kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Maraqi Al-Ubudiyah, ada 7 penyebab utamanya. Di antara penyebab 7 ni tadi, ilmu. Ramai manusia ni sombong disebabkan ilmu, tuan-tuan. Tak kira ilmu agama ataupun bukan. Merasa banyak knowledge dan pengetahuan, memandang orang lain semuanya tak ada apa-apa. Subhanallah, ini sombong. Yang kedua, ibadah dan amalan. Ibadah dan amalan soleh yang dilakukan oleh hamba ini boleh menyebabkan dirinya sombong, menganggap diri lebih baik daripada orang lain. Karena Rasulullah mengatakan ketika ditanya apa sebenarnya definisi sombong tu, jangan sekali-kali kita mengatakan sombong adalah orang yang suka pakai kereta mewah, baju yang mahal-mahal, dia tunjuk ke orang lain niat dia. Itu bukan sombong, itu riak. Riak dengan sombong tak sama, tuan-tuan. Riak, sombong, sum'ah, ujub ni berbeda ni. Walaupun kita katakan adik-beradik, maksudnya membinasakan kita, tapi tak sama. Jangan salah faham. Tak pasal-pasal kita hidup, tak sangka rupanya selama hidup ni kita melakukan perbuatan sombong. Orang yang sombong meninggal dunia, kata Rasulullah, la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarrah min kibrin. Tidak masuk ke syurga Allah mana-mana hamba kalau terdapat di dalam hatinya sebesar biji dzarrah, tuan-tuan, sifat sombong. Maka Rasulullah ditanya ketika Rasulullah mengatakan innallaha jamil yuhibbul jamal. Ya Rasulullah, rajulun yuhibbu an yakuna thawbuhu jamilan wa na'aluhu jamilan wa jadidan. Ada orang yang suka pakainya baru, mahal, seliparnya baru, mahal dan cantik. Adakah ini dimaksud dengan sombong? Tak. Innallaha jamil yuhibbul jamal, kata Rasulullah. Allah itu indah, suka orang yang indah-indah. Anda ada nikmat diberi oleh Allah, beli apa yang anda perlukan. Bakhil dengan jimat tidak sama, tuan-tuan. Bakhil sifat yang tercela.
Innallaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abdi. Allah suka mana-mana hamba dia menggunakan nikmat yang diberi oleh Allah. Jadi kata Rasulullah, bukan dikatakan sombong. Kalau niat dia baik untuk menggunakan nikmat yang diberi oleh Allah, maka itu baik. Tapi yang sombong maksudnya dalam syarak adalah batrul haqq wa ghamtin nas. Ini yang dimaksud dengan sombong, takabur, yaitu tidak menerima kebenaran. Dia tahu dia salah tapi tetap mempertahankan dia jugalah yang paling benar padahal dia salah. Ini sombong. Yang kedua, ghamtin nas, pandang remeh kepada orang lain, menganggap diri lebih baik daripada orang lain. Orang lain semua tak ada apa. Inilah hakikat takabur dan sombong. Saya menyuruh untuk diri saya dan kita semua senantiasa kita bertaubat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah, terutamanya daripada sifat sombong ni. Dan ini berlaku bukan hanya di luar rumah, termasuk dalam rumah tangga. Kadang-kadang suami ego, tidak mahu nampak rendah di hadapan istri, dia pertahankan kesalahan dia, padahal apa yang disebut istri tadi betul. Begitu juga anak, karena ini anak saya, orang tua, kamu anak lebih rendah daripada saya pangkatnya, so walaupun saya salah tetap saya betul. Ini sombong, saya mohon maaf. Mati tidak bertaubat kepada Allah dan tak diterima oleh Allah taubatnya, na'udzubillah min zalik, tidak masuk ke syurga Allah. Maka kata iblis, kalau kamu nak tahu yang menyebabkan aku tersiksa sehingga tubuh badanku hancur, kata iblis, yang pertama orang yang berjihad di jalan Allah. Dan kategori jihad juga anda nih, orang yang berjihad di jalan Allah dengan apa? Jihad dengan waktu, tenaga dan juga untuk mendapatkan ilmu. Karena jihad ini sama ada bisayf ataupun bil qalam, bil kitabah, bil ilmi. Ini maksud daripada jihad kata ulama. Yang kedua yang menyebabkan musnah tubuh badanku kata iblis, seorang yang salat fardu di masjid dan menunaikan salat sunnah di rumahnya. Ini hancur, bukan hati iblis saja hancur tuan-tuan, tapi tubuh badan dia pun hancur. Sebab tu paling sengsara iblis. Kalau anda sunnah sujud tilawah menyebabkan iblis menangis, kalau anda salat sunnah di rumah ini menyebabkan iblis menderita, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi ini adalah satu perkara yang tak sepatutnya kita abaikan. Jadi kita lakukan, saya katakan tadi, walaupun tidak semua, tapi jangan sampai tak ada sekalipun. Ya, tak ada satu pun solat sunnah yang kita tunaikan di rumah. Jadi kesimpulan tuan-tuan, apa hikmah min hadhihi an-nawafil? Apa hikmah daripada solat-solat sunnah ni tadi, terutamanya rawatib, qabliyah dan juga ba'diyah selepas solat fardu? Maka salah satu kelebihannya adalah salat-salat sunnah inilah nantinya yang akan menampung, yang akan memperbaiki salat-salat fardu yang kurang dan yang tak sempurna yang pernah kita lakukan di atas muka bumi ini. Kalau saya tanya kita semua, adakah kita sudah pasti dan confirm tuan-tuan, salat fardu yang kita lakukan selama hari ini betul-betul sempurna? Orang yang salat, kata Ibnu Al-Qayyim dalam kitab Al-Wabil As-Sayyib, ada 5 golongannya tuan-tuan. Golongan yang pertama, orang yang salat tapi diazab oleh Allah. Ini mu'aqab. Siapa orang yang diazab oleh Allah? Apabila dia salat tapi dia tidak tunaikan hak-hak, rukun-rukun, syarat-syarat sah salat itu. Termasuk rukun sujud, dah tumak nina 7 anggota tulang, dia angkat salah satu, batal. Sujud tapi ada terlekat sesuatu di bahagian dahi dia, kemudian dia tak buang, dia sujud lagi, dalam mazhab Imam Syafi'i batal. Ini bukan mudah ya tuan-tuan dirahmati Allah, salat yang fardu. Maka jangan heran ada orang yang mengerjakan salat di dunia tapi pada hari akhirat dia azab oleh Allah. Dan anda rujuk dalam surah Al-Ma'un, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Yang kedua, golongan muhasab. Orang yang solat tapi solatnya dihisab oleh Allah. Bezanya apa? Kalau yang diazab sudah confirm dah menderita, tapi yang dihisab belum tentu diazab.
Kalau Allah izinkan, Allah maafkan, Allah hapuskan dosa-dosanya. Siapa orang yang dihisab tuan-tuan? Orang yang salat, dia jaga semua syarat-syarat sah dan rukun, tetapi hanyut di bawah fikiran dan was-was syaitan serta an-nafsu al-ammaratu bis-su'. Ini salat yang muhasab, dihisab oleh Allah. Yang ketiga, salat yang mukaffir anhu, salat yang dengannya dosa-dosanya dihapuskan oleh Allah. Siapa? Kata Ibnu Al-Qayyim, orang yang salat, dia jaga semua syarat dan rukun, tapi fokus utama dia adalah untuk menghalangi syaitan ataupun iblis merusak khusyuk salat dia tadi. Jadi fokus utama dia berlawan dengan syaitan. Maka orang seperti ini, salat dia penghapus dosa. Ada yang keempat, yang tinggi lagi, yaitu salat yang muthab, yang mendapat balasan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Siapa? Orang yang keempat ni, dia sudah lalui tadi, salat dia sempurnakan syarat rukun, dan dia bukan hanya fokus untuk menghadapi gangguan dan was-was syaitan. Cuma yang keempat ni tuan-tuan, bedanya dengan yang ketiga. Kalau yang ketiga tadi fokus dia untuk berlawan dengan syaitan ataupun iblis, yang keempat ni dia fokus utama dia hanya untuk menunaikan ibadah tu sahaja, solat tu. Fokus dia menunaikan semua rukun-rukun dan juga syarat-syarat yang ada di dalam solat tu. Dan dia tidak was-was, dia tidak hilang hanyut fikirannya di bawah fikiran ataupun masalah. Maka golongan yang ini disebut orang yang muthabut. Ada yang kelima, ini yang paling tinggi tuan-tuan. Siapa orang yang salat yang paling tinggi ini? Dan ia disebut, kata Ibnu Al-Qayyim, muqarrib min rabbih, hamba yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa? Hamba yang salat, tetapi dia salat seolah-olah dia dapat melihat Allah. Dia letakkan hati dan jiwanya kasih dan taat kepada Allah, seakan-akan ketika dia salat itu dia dapat melihat Allah. Maknanya dia salat, mengerjakan salat tadi dengan sifat ihsan. Ihsan yang ditanya oleh Jibril kepada Rasulullah, "Ya Muhammad, akhbirni 'anil ihsan." Beritahu kepadaku tentang ihsan. Maka kata Rasulullah, "Anta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak." Ihsan ini yang tinggi sekali tuan-tuan. Maksudnya kata Rasulullah, Anda beribadah, Anda menyembah Allah seakan-akan Anda dapat melihat Allah. Tetapi pastinya di dunia ini tak ada siapa yang boleh melihat Allah. Yang pasti Allah mengetahui dan juga dapat memahami semua yang dilakukan oleh hamba ini, karena tak ada satu pun yang terlepas daripada ilmu dan pengetahuan Allah. Dan inilah disebut sebagai muraqabah. Kita rasa senantiasa diawasi dan diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, kesimpulan daripada wasiat Rasulullah untuk kita tunaikan salat sunnah ni di rumah, ini tak lain dan tak bukan merujuk untuk kebaikan salat fardu kita juga. Karena apa? Karena salat sunnah ni tadi yang disebut oleh Rasulullah, awal ma yuhasab bihi al-'abdu yaumal qiyamah min 'amalihi as-salah fa in kanat tammah. Apabila salat fardu dia sempurna, maka kutibat lahu tamma, sempurna. Tapi idzan taqasa min faridatuhu syai', apabila kurang karena tak khusyuk, karena was-was dan lain sebagainya, maka Allah perintahkan kepada malaikat, unzuru, wahai malaikatku, Allah Maha mengetahui, perhatikan hamba yang tak sempurna salat fardu ni, ada tak salat sunnah dia? Kalau ada, atimmu faridatahu binawafilih, sempurnakan salat fardunya dengan sunnah-sunnah yang dia lakukan dulu di dunia. Jadi salat sunnah yang diwasiatkan oleh Rasulullah ini, tujuan utamanya adalah untuk menampung dan menyempurnakan kekurangan daripada salat-salat fardu yang kita tunaikan. Dan yang kedua,
apabila ianya melibatkan salat fardu juga tuan-tuan, ianya apa? Salat sunnah ni tadi, maka jaga apabila manusia ini meninggal dunia. Kata Rasulullah, innal mayyit idza wudi'a fi qabrihi fa innahu yasma' khifqa ni'alihim hina yuwallawna anhu mudbirin. Setiap mayat apabila diletakkan dalam liang lahat, selepas dikebumikan, selepas Anda baca talqin, maka langkah kaki tapak orang-orang yang mengantarkan jenazah tadi didengar oleh jenazah itu, meninggalkan dia satu persatu. Dengar mayat itu tuan-tuan. Maka kata Rasulullah, in kanat mu'minah, kalau yang meninggal itu orang yang beriman, yang taat kepada Allah, kanatis salatu 'inda ra'si, was-siyamu 'an yaminih, waz-zakatu 'an yasari, wa kullu fi'lil khairat wal ma'ruf 'an tahtihi. Kalau yang meninggal itu orang beriman, maka solat dia akan berada di bahagian kepala dia, puasa bahagian kanan dia, zakat bahagian kiri, semua amalan soleh dia bahagian bawah. Maksudnya apa tuan-tuan? Setiap bahagian ini akan didatangi oleh dua malaikat Munkar dan Nakir. Yu'ta min kibali ra'si, kata Rasulullah, yang mula-mula akan didatangkan bahagian tubuh badan jenazah itu oleh malaikat Munkar dan Nakir, bahagian kepala. Maka Anda jangan bimbang. Kalau Anda orang yang mengerjakan salat dan menunaikan salat dengan benar, tambahkan lagi Anda jaga salat-salat sunnah nih, maka salat Anda nanti akan bercakap di hadapan malaikat Munkar Nakir. Ma min kibali madkhal, wahai malaikat, tak ada langsung tempat kamu untuk bertanya di bahagian kepala ni, karena ini adalah hamba yang betul-betul jaga dan menunaikan salat dengan sempurna dan baik. Kata, salat Anda bukan lidah lagi yang bercakap, tuan-tuan rahmati Allah. Dan begitu juga salat tadi yang merujuk kepada kebaikan salat fardu, ini Rasulullah mengatakan, man hafaza 'alaiha, siapa yang menjaga dan memelihara salat, termasuk menjaga dan memelihara salat di sini tuan-tuan, dia jaga salat-salat sunnah tadi untuk menampung kekurangan salat fardu dia. Kanat lahu nuran wa najatan wa burhanan yaumal qiyamah. Nanti akan diberi nur oleh Allah dan diselamatkan daripada azab Allah. Wa man lam yuhafiz 'alaiha, tapi siapa yang tak jaga salat ni, rujuk 5 darjat orang salat tadi, kata Ibnu Al-Qayyim. Atau dia salat cuma dia tidak peduli dengan sunnah-sunnah, menganggap salat fardunya sudah sempurna, dan sebenarnya tak sempurna, banyak kurang bahkan salahnya. Jadi orang yang tak menjaga dan memelihara salat, kanat lahu laisa lahu nur, tidak ada nur pada hari kiamat, tidak selamat pada hari kiamat, tidak ada bukti dan burhan pada hari kiamat, dan dia nanti akan dikumpulkan oleh Allah bersama Qarun, Fir'aun, wa Haman, wa Ubay bin Khalaf. Dikumpulkan kepada 4 golongan ni. Qarun, maknanya apa kata ulama hadis? Siapa yang salat tapi disibukkan dengan harta benda dia, lupa kepada Allah, akan bersama dengan Qarun yang sibuk dengan harta kekayaannya. Siapa yang sibuk meninggalkan salat karena jawatan dan kuasanya, akan dikumpulkan bersama Fir'aun dan juga menterinya yaitu Haman. Dan apa kena mengena Ubay bin Khalaf? Siapa yang meninggalkan atau tak memelihara salat karena perniagaannya. Ini satu orang kafir yang dibunuh sendiri oleh Rasulullah pada waktu peperangan Uhud ni, Ubay bin Khalaf dengan anak panah. Dia adalah orang kafir Quraisy yang berniaga tuan-tuan. Maknanya kalau ada umat Islam yang sibuk dengan perniagaannya sehingga dia tinggalkan salat, dia tak sempurnakan salat, maka nanti akan dikumpulkan oleh Allah bersama Ubay bin Khalaf, wal'iyadzubillah min dzalik. Dan akhir sekali, jaga salat ini tuan-tuan, supaya apa? Supaya sekurang-kurangnya nanti saya dan kita semua dapat diseru oleh malaikat di syurga melalui pintu salat. Karena di dalam syurga, kata Rasulullah SAW, man kana min ahli salah du'iyat min babis salah. Siapa yang jaga salat akan dipanggil daripada pintu salat. Wa man kana min ahli jihad du'iya min babil jihad. Siapa yang berjihad akan dipanggil nanti daripada pintu jihad. Wa man kana min ahli siyam du'iya min babir rayyan.
siapa yang jaga puasa maka akan dipanggil oleh malaikat nanti pada pintu Rayyan. Wa man kana min ahli sadaqah, sesiapa yang rajin bersedekah di dunia maka dengan izin Allah pada hari kiamat kelak akan dipanggil oleh malaikat melalui babis sadaqah, itu pintu sedekah. Wallahu alam bissawab. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan teruskan wasiat Rasulullah SAW, khususnya berkenaan dengan satu daripada akhlak yang terpuji, yaitu as-sidqu, orang yang jujur dan juga orang yang benar. Maka nanti kita akan sebut, ya tuan-tuan, ada kaitan kalimat siddiq dengan siratal ladzina an'amta alaihim. Anda dan saya setiap kali solat memohon, ya Allah, berikan kami petunjuk jalan yang mustaqim, jalan ditempuh oleh orang-orang hamba-hamba telah Engkau beri nikmat, ya Allah. Maka ini ada hubungannya dengan siddiq, karena satu daripada golongan yang diberi nikmat oleh Allah, maksudnya di situ adalah orang-orang as-siddiqun. Insyaallah kita akan huraikan pada pertemuan berikutnya. Wallahu a'lam bissawab. Mohon maaf saya terlewat masa pada hari ini. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.